Hello, khajani ta khokta ibo khoksong. Norok tabuk ba ani osena no subscribe khlai ko ke. Please subscribe khlai rijabadi. Nong magai taibo kopro kothama heke ba. Kopro phani video ro kaham kaham toi phaitong ang basakango. Aboni bagai subscribe khlai rijabadi. Tei bell icon no click khlai rijabadi. Khajana ta khokta ibo khoksong. Hambai. Yak bai nung takak di ani. Tong di nung samono ani. Yalak di nung se ani. Tinang ni sati. Hamzagui no tong lain no thiasak ni bagay no. Jepro pula no nukmani. Apur ni simi okale ani hamzang wa hapaika. Imango bo no simi no nugo. Mukthango bo no simi no nai tong na musungo. Gani khabaksa henke laipang murui no hor musung manpong. Ageo nana tagusong. Ano saikalang matango nini tinango bo kaisa hamjangma jora sokpainai a jora wone khoraksa burino belai kheno bokha khologi hamjangnai tei nung belai khe bokha dukho bo manai tangi hinke a buri khe nono bokha khologi hamjagla bo hinke sudu nung bai sako simi hamjangma phonok tongnai tei bini bokha bisingo hanke ayal kasala no se bokha gadal jagnai nung abri ni bagai ni mokol ni mukte yorana hanai yalakti nung okok no puite desa nung kobida ano sakao simi hamjak mari uito jodi no okok kobi hinke nung tabuk no sawi didi ulo bokha duko panangui nung ano mokol ni mukte khigalai nata nai di